Маршо радионо йовзуьйту литературин дуьххьарлера «Нохчийн библиотека» цӀе йолу подкаст. Нохчийн яздархошка, керлачу авторийн кхолларалле ладогӀа таро хир ю шун хӀинца дуьйна. Студи чохь ю Димаева Лиза. Маршалла ду шуьга. Нохчийн поэт, яздархо, драматург, Ӏилманча Гадаев Мухьаммад-Салахь дуьнен чу валарх, цуьнан кхоллараллех, дахарх лаьцна дийцира оха Маршо радионо арахеца йолийначу литературин шолгӀачу подкастехь. Ткъа тахана оха йовзуьйтур ю цуьнан кхоллараллех лаьцна гоьбевллачу нехан хилла кеп-кепара ойланаш. Масала, сийлахьчу поэтан кхолларалла тӀегулъеш, цхьаьнатухуш къаьсттина алсам къахьегначу Ӏилманчас, еххачу заманчохь Нохчийн Республикан Ӏилман академин вице-президент лаьттинчу, Ӏилман хьакъ волчу гӀуллакххочо, физикин, математикин Ӏилман докторо Дадашев Райкома иштта аьлла Гадаевх лаьцна. Гадаев нохчийн тоьллачу яздархойх цхьаъ ву, амма цуьнца цхьаьна цо талламаш бина Ӏилманехь а. Бакъду, цу тӀехь иза лаккхарчу кхиамашка ца кхаьчнехь а, нохчийн исбаьхьаллин литературехь цкъа а йовр йоцу лар йитина цо. «Даймахке сатийсар», «ЦӀен берд», «Дарта», «Гуьйрен зезаг», кхин а цхьамогӀа Гадаевн стихотворенеш нохчийн поэзин жовхӀарш хилла йиссина тӀаьхьенна. Мах хадийна а вер вац цу поэта вайна шел тӀаьхьа йитинчу поэзин хазний. Нохчийн халкъан иллиалархочо, Дала гечдойла цунна, Усманов Ӏимрана дийцина Гадаев Мухьаммад-Салахьан шайн доьзалца хиллачу гергарлонах а. Мухьаммад-Салахь сан дешича хилла ву. Суна и дага ца вогӀу, и лоцучу хенахь 3-4 шо бен ца хилла сан. Со хьоьстуш, ловзош самукъадолуш хуьлура иза, бохуш дуьйцура сан дас-нанас. «Муьста» цӀе йолу шен байт а цо суна яздина ю, бохура цара. Со воккхаве, ас уггаре хьалха цуьнан дешнаш тӀехь иллеш даьхна. Мухьаммад-Салахь вай дерриге халкъан вуьззина къонах хилла. Цуьнан поэзин исбаьхьа жовхӀарш ца хилча, мелла а къен хир яра нохчийн поэзи, аьлла, лаккхара мах хадийра цо поэтан кхоллараллин. Таханлерчу тхан подкастехь шун ладогӀа таро хир ю Гадаев Мухьаммад-Салахьан «ЦӀен берд» байте а, «Вер-витар» цӀе йолчу дийцаре а. Гадаев Мухьаммад-Салахь. «ЦӀен берд». Хьожалло Ӏехаво, оьций дӀахьой, ял йоцуш вирзинарг лар йоцуш вов. Уьйрашца вицвелчахь, Далла а вицлой, базло бах лахьти чохь упхана тхов. Даим со хьегначу цӀен берде гӀой, цуьнга бӀаьрг тохалаш аьтту хилахь, цигахь диънера ас берлин той, цигахь лиънера сайн чурт а дагахь. ГӀеллой Ӏаш хетало безна и мохк, малх хьуллуш бӀаьрг тоьхча геннара дӀа, хьомсарчу ламанах хьерчаш хьедохк, гуш санна вогӀалой, вехха со Ӏа, дог-мерза гуллалой, цӀен берде гӀой, дегний хьу ясталаш бӀаьста гурахь. Сан метта бӀаьрг тухий, сан бӀаьрга гой, сан бердаш хьасталаш, ганза солахь. Цигахь диънера ас берлин той, цигахь лиънера сайн чурт а дагахь. Пепанаш кӀел тӀулг бохий, гонах берд хьой, безамна бӀарлагӀа елаш цигахь. Гадаев Мухьаммад-Салахь. «Вер-витар». Хьалха лелларш. Суьйренашца шовданийн кортошка, мехкарша хиш оьцучу меттигашка гуллуш хуьлура хьалха ярташкара нах. Берриш бохург санна. Баккхийнаш генахьо ховшура мехкаршца шайн бала а боцучу суьртахь, ткъа кегийнаш хин гергахьа хӀуьттура, мехкаршка бист а хуьлуш. Иштта гулбеллачохь дов даьллера Аласхана а, Ирсхана а берийн. ГӀе меттахӀиттина тайна кӀентий хиллера Аласхан кхоъ а, Ирсхан шиъ. Кертах бакъаш товжийна, вовшах агӀош а тоьхна, хевшина Ӏаш дай а хиллера, генахь а боцуш, шайн кӀентий а гуш. Аласхан воккхах волчу кӀанта ластийна тур тоьхна, Ирсхан воккхаверг охьавиллинера, хаттал. ХӀетта догӀа а тийна, къегина малх а хьаьжна, луларчу баса стела Ӏад а хӀоьттина, наггахь бен ца нисло тайпа, исбаьхьа хаза суьйре хиллера и царна ирча енарг. ТӀаккха шаьлта баттара схьа а йоккхуш, шен ваша вийначунна чукхоссавелира Ирсхан шолгӀаниг. Вукхарех цхьаммо схьаластийначу шаьлтанна дуьхьал шен аьрру куьг лоцуш, ткъа и куьг цу шаьлтано буткъачу пхьаьрсехула хада а дина, хаттал охьадоьжнера. Чап аьлла. Шаьлтанца хьалакховдийначу вукху куьйга баьккхина шен куй цу доьжначу куьйгана тӀе а тесна, шолгӀа чукхоссавелла, шаьлта тоьхна охьавиллинера шен ваша вийнарг. Эхь, иштта-м хир дац аьлла, шаьлтана тӀе ка а дуьллуш, хьалаайвелира Алсах. Веги хьо, Алсах, веги хьо, бераш дита, охьахаа, аьллера Ирсхана, чойх юхалаьцна Алсах охьа а озош. Эхь, ваьгна а хилла, аьлла, шен метта охьахиънера Алсах. Юкъабоьллачу наха дов а сацийнера, кхин дехьа ца долуьйтуш, машар а бинера. Алсхан йоӀ Ирсхан висинчу кӀантана а ялош, юкъахь хьагӀ-буда ца хилийта, гергарло чӀагӀдалийта. Иштта-иштта машар а хили, хьо дӀайга а баьхкина ворданца, аьллера йоӀе. Бажал чохь хиллера йоӀ хӀетахь кхо доккхуш. Меллаша баьхьа дӀа а хӀоттийна, ворданехьа йолаелира йоӀ. Ша ма-хиллара, кхош буьзначу берзинчу когашца. Собар де, ши ког цӀанбе, тӀе хӀума а юха, маре йоьдуш ю хьо, аьллера гонах болчара. Э, и аша дуьйцу маре дац хӀара, аьлла, вордан тӀе яьллера йоӀ. Оханийн белхаш хала хуьлура хьалха, къаьсттина лаьмнашца йолчу меттигашкахь. Ялх барсто а божий, йоккхачу гӀовгӀанца, къаьхьачу вонца халла а цхьа басарш дора, буьйсанашца стерче дажа дора, тӀехь Ӏаш. Нохч-махкахоша гоьзатахь Ӏаш олура цунах. Оцу гоьзатахь Ӏаш волу Сайда вийнера цхьана буса, хьан вийна а ца хууш. Хьуьнан юккъерачу ирзо тӀе стерче а лаьхкина, дӀатевжина хиллера и миска. Цигахь наб кхетта Ӏуьллучу цунна коьртах диг тоьхнера, берриг хье схьа а тосуьйтуш, тӀаккха юьхь тӀе шаьлта йиттинера, шина агӀор йохуш. Юьхь амат дитина а дацара. Хьалххе гота йожу дагахь саматоссур ваханчу дений, вешиний иштта ирчу Ӏуьллуш карийнера Сайда. Меллаша схьадаьккхина, шен чо а Сайдина тӀе а тесна, вукху кӀанте аьллера дас Себара: «ХӀара сурт вайн нахана ган лаьа суна. Эвла а гӀой, дӀахаийта хӀара. Маьждигера барам а бан». Орца деанера эвлара. СебаргӀарна гена воццуш вехаш волу къена воккха стаг Балат-Мирза а юккъехь. Цо аьллера Сайде а хьаьжна: «Ма йоккха эрчалла ю хӀара, хӀара болх балла боьрша йолуш хӀума а, хӀоккхул къиза адам а хила йиш ма яц, ша и тхоьгара жаьӀл дацахь. И мацца а адам а дац, жаьӀл ду ша ма-дарра, я сийсара а, я тахана а цӀахула гуш а дац». «Дера хац, Балат-Мирза, хьенан жаьӀл ду-м», — аьллера Себара. «Вуьшта жаьӀл хилар гуш ду. Хьенан делахь а, цунна гечде ма ала соьга. И ца алийта, хӀара сурт ма-дарра шуна гайта дехна ас шу схьа, тамехь ца хетташехь». «Эр дац, наха а», — аьллера. «ХӀара санначунна гечде олуш а ца хуьлу». Хила а хиллера Сайда вийнарг Балат-Мирзин жаьӀл, Сел-Мирза. Юххерчу хьун чохь Балат-МирзагӀера дика карийнера, цӀийша а дуьзна, ткъа мича вахна ца хууш, Сел-Мирза а вайнера. Цу тӀе Сайдега ян дагахь йолу йоӀ езаш Сел-Мирза хилла хилар а хиънера Себарна. Шен новкъара ваккха вийна. Хьул ца луш, Ӏан стогалла а ца хилла, ведда, сацийнера Себар. Болат-Мирзех хабар тоьхнера, хьоьца хӀума а дац шен, цӀера а ма вала, къехка а ма къехка. Амма Сел-Мирза лохур ву ша, вуьтур а вац ша аьлла. Ши-кхо шо а даьллера Сел-Мирзин лар а ца хаалуш. ТӀаьххьара хиънера, геначу цхьана юьртахь Ӏаш хиллера иза, шена кхин цӀе а тиллина, ваьлла меттиг харц а йийцина. И дӀасаволуш долу некъаш хааделлера. Цкъа кӀело йича, карахь цхьа герз доцуш нисвеллера Эвлистерчу варшахь. КӀант хиллера Себарца, Асхьаб. Шен вешин эрча яьккхина юьхь цкъа а бӀаьргашна дуьхьалара дӀа ца йолуш верг. Амма Себара тохийтина яцара, герз а доцуш волу стаг вийча, наха бехк буьллур бу аьлла. Гучу ца бовлуш Ӏад Ӏийнера хӀорш. ШолгӀа кочахь топ а, юкъахь шаьлта а йолуш нисвеллера, амма цуьнца кхин цхьа стаг хиллера. Нехан стагана юххехь вер а ца тарделлера, тӀаккха а витинера. Оццу варшахь кхозлагӀа кӀело йина хӀорш болуш вогӀуш хиллера Сел-Мирза, ша, юкъах шаьлта а йолуш. Шега тохийтахьара цунна топ аьлла хьаьвзинера Асхьаб. Ткъа дас аьллера, цуьнгахь топ яц, тапча яц, цуьнгахь ерриг тухур ю вай. Шен топ кӀанте дӀа а елла, Сел-Мирзина дуьхьалвала кечвеллера Себар. Шех бӀаьрг кхетча, и вухур вуйла хууш, цуьнан стогал евзаш, жимма тӀех озавалийтинера. ТӀаккха цӀокберг санна, гӀар-тата доцуш кхоссавелла, пхьаьрс лаьцна сацийнера, шегахьа схьа а верзош. «Ӏаьтта, жӀаьла яӀ, жӀаьла, хӀинцах ма ду хьо сан карахь», — аьлла, хьалха дӀахӀоттийнера, пхьаьрс дӀа а хоьдуш. «ХӀинца ас тоьдур ву хьо, Боьрша хетта а тоьдур вац, цо ахь динчу ирчаллина тоьдур ву. Адамах къахета адамалла хьоьга хьен а яцара. Берахь дуьйна а, цицигашкахь, жӀаьлешкахь, бежнашкахь ахь даллочу Ӏазапо гойтуш дара иза-м. Вуьшта эхь-мукъане хӀунда ца хийтира хьуна наб кхетта Ӏуьллучу адамна коьртах дика тоха? Цул тӀаьхьа цуьнан юьхь тӀе шаьлта еттар хӀун дара хьан? Цкъа тоьхча а, уьттаза тоьхча а ца Ӏебаш, и хьайчул цӀена хилар дара. ХӀай, неӀалт хила цу хьан боьхачу юьхь тӀе, боьрша йоцу хӀума, схьаяккха хьайн шаьлта, ас тухуш ю хьуна хӀинца. ТӀаккха баттара яьккхина шаьлта тоьхнера Себара Саьлмирзина аьрру агӀорчу белш тӀе. Духа чӀогӀа ца тухучу дагахь тоьхнера, охьавоьжна валале дикка теда ойла йолуш. Амма чӀогӀа тоьхна хиллера. ГӀабакх санна чуяхна иза, аьтту агӀорчу тӀа тӀе хӀоьттинера. Саьлмирза охьавоьжнера. ТӀаккха варшара схьаваьлла, Асхьаб хьаьвзинера Саьлмирзин юьхь аталийна. «Мегар дац», — аьллера Себара буьрса, — «охьавоьжначул тӀаьхьа тоха мегаш дац дагана, дийна и хилча а, жӀаьло жӀаьла а дуьту, охьадоьжча. ОьгӀазвахарх йицъян мегар дац адамалла». Буьйсанна гулделлачохь кхераме хӀуманаш дуьйций, шайтӀанаш а, белхан нах а хьехабой, майралла къуьйсуш хуьлура берийн. «Маьждиган мимар чу куй билла мила ваьхьар вара?» — бохуш. Бераш хьовха, дикка анбевлла кегийраш хуьлура цу къийсамашкахь дакъалоцуш, дукхахьолахь кегийнаш дӀахоьхкуш. Оцу анбевллачех цхьамма Юнус-Ӏелас юкъадаьккхинера цхьана буса шийлачу шовданера хи да ваха мила ваьхьар вара бохург. Элан баш генахь а ца хиллера, амма дукха буьрса дийнахь а стаг ваха озалуш меттиг хиллера и шийла шовда эриг. Юкъачу хьуьн чохь, кӀоргачу Ӏин чохь, луьста къух даьлла. Черчий, хьакхарчий, берзалой, цӀокъ баьргаш хуьлуш хабарехь. Ша ваьхьар вара, аьллера эскархана Илеса. 15-16 шо хир долуш волу Илес дӀаволавеллера, цӀера чӀужалг оьцуш воьдуш аьлла. Ткъа Ӏела дуьхьал долу долчухула оьккхуш, цунна кӀел хаа ваханера иза кхеро. Шалго тапчанаш хуьлура хьалха, тӀекӀел эчигаш а йолуш, цхьа зӀок йолуш. Цу зӀакар тӀера цхьа пӀелг хьала ца саттийнехь, ший а йолура цкъа йожийча. И тапча а яьхьнера Илеса цӀера, дех лачкъийна. Йола а юьйлина, карахь и тапча а йолуш, готтачу гӀашлойн новкъахула хи долчу Ӏин чу воьссинера Илес. Юххерчу бертах буьйсанна олхазарш хьоькхучу цӀогӀаш дегӀе зуз оьхуьйтуш. ЧӀужалг хих йоьзна, хӀара вуха воьрзушехь, юххерчу ярашлара цхьа хӀума хьалаайелира, боьха мохь цӀагӀа а хьоькхуш. Цул тӀаьхьа хилларг дагадогӀуш а, дийца хууш а ца хиллера Илесна. Цхьана куьйгахь хих юьзина чӀужалг йолуш, вукху куьйгахь яьсса тапча а йолуш, берийн тобанна юкъайиккхинера Илес, хьераваьлларг санна, вистхуьлуш воцуш. Шекбевлла баханчарна Ӏела карийнера ярашлахь, велла. Нийсса даг тӀекхетта хиллера ши хӀоъ. Шен кӀант валар муха хилла хьаьжна, Юнуса хабар тоьхнера ЭскарханГӀарах. ЦӀера довла ма гӀерта, цхьа а тайпа чӀиргамо хир яц вайна юкъахь аьлла, хила а ца хиллера. Юх-юххехь йолчу шина эвлахь ши доттагӀа хиллера, Езид а, Ӏумар бохуш, цхьацца йиша хиллера шинне а. Ӏумар Усамат, Езидан Селихьат. ЦӀе йоккхуш мехкарий хиллера уьш. Вовшийн керташка лесташ а, цхьаьна буьйсанаш йохуш а, ловзар белхех цхьаьна хӀуьттуш а, йиллина бохург санна цхьаьний хиллера ши йоӀ. Шен тодаларехь, дузарехь, кхиарехь цхьана лакхенга а кхочий, талха долуш ду хӀора хӀума. Диалектически кхиаран закон ду и. Дацарера хила догӀуш дерг юха дацаре дӀадоьрзу. ЦӀеначу бух тӀехь таса а делла, лар тӀехь лелош долу адамийн доттагӀалла доцург оцу законах хьалха долуш хӀума дац, амма лар тӀера даьллачу адамийн доттагӀалла а кхета оцу закона кӀел. Вай хьехош берш кхеттера, шайн доттагӀалла шеллуш хилар шеко лелхаш хиллера Езидна, Ӏумар наггахь бен вогӀуш ца хиллера, ткъа веача а буьйса яккха соцуш а ца хиллера хьалха санна, амма иза белхан сихаллина туьтуш хиллера Езида, ша а волу дела денна балхахь, цу тӀе Усамат сих-сиха йогӀуш хиллера. Могуш йоцуш чохь сецначу Селихьаца буьйсанаш а йохуш. Хьалхачул чӀогӀа хьастаелла а хиллера Езидца. Гуттар а забарш еш, ловзуш, наггахь Езид реза воццушехь, ловзар тӀех а доккхуш. Цкъа сарахь ӀумаргӀаьрга а вахана, буьйса яккха сецира Езид, цӀахь гӀуллакхаш доллушехь, доттагӀалла дохадан гӀоьртачу чоьтехь. ШолгӀачу дийнахь Ӏуьйре хӀара сама а валале, юххе охьа а хиъна, ловза яьллера Усамат. «ХӀей, самавала, хьан доттагӀа балха ваха, берриш а цӀера бевли, вайша бен садоӀу дегӀ дац кертахь, меттахь хьахьа, бохуш, там болчу а, боцчу а куьйгаш Ӏиттайоьллера. Цу ловзаран дикалла шерга а гина, Усамат дӀа а кхуссуш, хьалаиккхинера Езед. ТӀаккха Усамата аьллера: «Ватта, хьо ма чӀогӀа лела, нах ма ца лела хьуна иштта чӀогӀа. Нехан болу хац суна, вуьшта ас мара шаьлта еттар ю хьуна, кхин хьо суна аьттехьа гӀортахь», — аьлла, юкъ эхкина, цӀехьа волавелира Езед, Усамата аьллачун ойла а еш. Цуьнан нах Ӏумарна тӀедаьхьнера, ткъа Селихьата цамгарна шекваьллера. ЦӀа кхоччушехь, нене дӀабийцинера шен дегабаам. Нанас даре динера, елха а йолхуш, бердах эккхийта йолу Селихьат ша хала сецош хилар хаийтинера, дех лечкъа а деш, ткъа Езеда дега дӀадийцинера дерриг а. Хатта а хаьттинера, хӀун дан деза те? Ӏумар схьа а ваийтина, шаьлта Ӏиттина, Ӏиттина, хьуьлла эвла йистерчу кхелли тӀе кхосса деза ший, аьллера дас Абубакара. Иза дан а динера. Иштта-иштта болх хили аьлла, хабар дахьийтинера Абубакара Ӏумар-дега Ӏелим-солте. ЧӀир-мир муххале а ца хьехийнера Ӏелим-солтас. Мелхо а баркалла аьллера. Схьа а веана, Абубакарна мара а кхетта, шен кӀентан дакъадолчу агӀор корта ца хьовзош дӀа а ваханера: «Ӏиллийта кхелли тӀехь жӀаьла», — аьлла. Базаран гӀуллакх чекхдаьлла, юьстахваьлла лаьтташ хиллера ХӀарон, накъостий хьоьжуш. Луларчу кӀотарара цхьаьна веана хиллера хӀара шиъ. Цхьаьна цӀа ваха везаш хиллера. Иштта лаьтташ ХӀарон волуш, цхьа кхин стаг веанера кхунна тӀе. ХӀара вевзаш, амма кхунна вевзаш а воцуш. ХӀарон хеннара эр долуш стаг хиллера, 50 шо хир долуш, амма чӀогӀа бос баьхна хиллера. Цхьа хӀума лоьхуш санна, кхерсташ ши бӀаьрг болуш, ХӀаронца къамел доло гӀерташ, цуьнах дош ца хуьлуш воллуш хиллера и стаг. Цо лелориг лар тӀехь дацар а гуш, хӀун ду ца хууш лаьтташ ХӀарон а хиллера. Оцу минотехь цхьа кхин схьаваьллера базар юккъера, карахь топ йолуш. Герга хьа а гӀоьртина, гӀап аьлла, топ тоьхна, ХӀаронца лаьтташ верг охьавиллинера цо. И охьа а виллина, дӀаволавеллера. «Собар делахь, хӀай къонах, хӀара хӀун ду ахь динарг? ДӀа ма гӀолахь», — бохуш тӀехь ХӀарон волавеллера. «Суна тӀехь ма гӀерта, ас вийнарг сайн мостагӀа ву», — аьллера вукхо. «Ой, ткъа суна юххе а хӀоттийна ца вийча, кхин меттиг яцара хьуна и вен? ТӀаьхьа а гӀертар ву, дӀа а вохуьйтур вац», — аьлла, тапча хӀиттийна вийнера ХӀарона и стаг. Дага хӀиттийна суьрташ доцуш, билггал хилла хӀуманаш ду и дийцинарш, цундела ярцийн цӀераш ца яьхна, нехан цӀераш кхин ю. ХӀинцалерчу хьесапехь акхаралла ю и, амма дегнаш къиза долуш, кхетамаш акха болуш лелийна хӀуманаш дац уьш. Къоман исторически кхиаран хьелашкахь эшарна кхолла а делла, хӀетахьлерчу юкъараллин дӀахӀоттаман хьашташна гӀаролехь лаьттина долу законаш ду уьш. Кхечу ламасташца цхьаьна вайн къоман юьхь, цуьнан оьздангалла меттахь латтийнарш ду. ХӀинца оьшуш дац, хӀинца Ӏедалан законаш ду лелаш. Амма хӀетахь уьш ца хиллехь, къоман лаккхара маралла Ӏалашлур яцара. Дикачу агӀор яьржина хир яцара вайн жимачу къоман цӀе доккхачу дуьнен чохь. Цецваллал тамашийна дерг кхин ду. Оццул акха долу и законаш лелийна вайн дайша йоккхачу оьздангаллица, масала, карахь герз доцуш хилча я нехан стагаца хилча, мостагӀа ца вер кхидерш. Духовни, культури лакхарчу тӀегӀанаш тӀехь бен хилла амал доцург ду и. Цуьнга хьовса безаш бара, цуьнга хьовса безаш а бу хӀинца дастаме бевлла лелаш берш. Аша ладуьйгӀира литературин нохчийн библиотека подкасте. Дахаро хьистина вацахь а, халонаш алсам лайнехь а, ша дуьнен чохь яьккхина 63 шо хан доьналлех ца вухуш, шен кхоллараллин похӀмаллех дӀа ца хедаш, зама текхначу нохчийн халкъан яздархочух Гадаев Мухьаммад-Салахьах лаьцнера и. Нагахь санна тхан подкаст шайна тайнехь, яржъехьара, язло тхан агӀонашка, комментаришкахь хаийта, муьлхачу яздархочун кхоллараллех хазалур дара шуна тӀейогӀучу хенахь. Цу тӀехь ас дерзадо. Марша Ӏойла шу, диканехь хезийла вай.